Satu ni gudeg. Kita makan sekali Kita campur pecek dengan gudeg ini dengan nasi. Bismillah. Rasa dia hangit sikit. Dia ada terbakar gitu. Ni pedas. Pecek ni pedas. Overall 8/10. Sedap Boleh try di Yogyakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Razli Studio. Bagi yang hadir ucapkan terima kasih. Pada biasanya pada cuti penggal persekolahan, ramai warga Malaysia yang berwisata ke luar Malaysia guys. Antara destinasi yang menjadi tumpuan orang Malaysia untuk berwisata adalah Indonesia. Sedangkan ada Singapura, ada Brunei, ada Thailand, ada Vietnam. Negara-negara yang berjiran dengan Malaysia. Kenapa warga Malaysia memilih Indonesia sebagai destinasi untuk melancong guys? Dalam Malaysia juga mereka boleh berwisata, namun mereka tetap memilih Indonesia. Kenapa perkara ini bisa terjadi? Ayo kita simak cuplikan video ini. Kak Yati jom. Kali ni Kak nak bawa korang pergi Jogja. Planning nak keluar jam 8. Accidentally tersama pula dengan Usmahan dekat tempat Tahir Merah kat Playground. Bila keluar ni sebenarnya rindu dah cucu-cucu. Tapi anak pula cerita sekolah teringat ajak keluar. Sebenarnya tak jauh pun Jogja dengan KL ni sekitar 2 jam 40 minit je. Perjalanan dari rumah lebih kurang 6 sejam. Ingat masih kecil-kecil Kak Yati naik motor dengan abah Kak Yati balik kampung. Aduh rasa lama betul time tu. Siap ikat kat belakang kan. Takut aku tergolek jatuh naik motor. Punya lama tu sampai Kak Yati kira lah tiang elektrik berapa banyak yang ada. Sebelum tu sarapan lah dulu. Macam tak makan setahun dengan maknya. Ni maknya ketua dia sebenarnya makan-makan ni. Kalau kat dia balik kampung kan, abah Kak Yati mesti beli jagung kat tepi sebab berenam. Masih famous kan jagung-jagung ni. Hari ni Kak Yati try lah. Dalam tu cheese. Aduh sedapnya. Lepas tu makan pula croissant coklat. Macam-macam lah makan je sampai aku lupa dah. Korang sama tak macam Kak Yati? Bila berjalan je tak tahu nafsu makan tu macam susah sangat dia bendung. Kita orang ni awal dah tiba-tiba flight delay. Tabahlah delay sejam. Sampai je tengok airport baru. Cantik korang. Turis pun tak ramai sini jadi selesa lah. Transport Kak Yati ambil 2. Satu untuk beg, satu untuk orang. Kan kita duduk belakang beg tu kan. Masya Allah lawa sangat Jogja sebenarnya. Punyalah landai korang lapang. Kak Yati singgah jap dekat kopi lokal dia, Kopinya. Tu tidak aku sebut tu. Rasa macam masak kat rumah gitulah rasa dia. Teringat Kak Yati masa makan kat Perlis kat tepi bendang. Sedap makan laksa belut. Yang ni Kak Yati try dia punya kopi tradisional untuk badan letih-letih dengan memual kan. Tahap makan mual tak sambung makan lagi masakan sedap. Kak tu ada pisang, ubi, singkong. Singkong dia letak garam je rasanya tapi memang superb. Siap abang ni dibungkus lah bawa balik. Lepas tu kat tu ada nasi dengan ikan nila. Makan pula dengan dia punya sup daging. Terangkat kurang sambal dia. Yang bestnya tu macam kita makan masakan rumah je. Habis makan Kak Yati nak pergi Jogja. Singgahlah dia punya petrol pump. Cantik juga tempatnya. Lepas tu beli sikit barang-barang makan. View kampung sini memang lawa lah korang. Sini macam hangat-hangat sikit. Tak sini tak hujan. Tengoklah petrol pump dia penuh dengan makanan lokal. Peniaga AKS ni seronok lah. Kerajaan non support. Kak Yati kalau ke tempat dia orang ni seronok. Tengok packaging dia orang macam-macam fancy. Belilah 1-2. Yang lain tu buat cuci mata je korang. Ni Kak Yati beli macam aiskrim Milo. Dia bukan Milo Akhirnya selepas sejam lebih sampai pun jam kilo Kak Yati suka hotel ni sebab dia punya vibe macam klasik, tradisional. Dia orang macam ada vibe ataupun pengaruh Belanda ke sini. Memang nampak different lah daripada kita punya tradisional. Nampak dia masukkan sikit Europe style. Lawa kan. Kalau Kak Aaron ni Mak Saleh lah suka menyewa. Kak Yati pun suka juga. Seronok tengok bila dua budaya bergabung. Dia ambil connecting room yang paling atas sekali. So boleh nampak di bawah. Lepas tu Kak Yati booking spa. Sebab ingatkan nak sampai hotel tu dah penat kan. Lepas habis cuci muka semua, lepas sembahyang semua, Kak Yati nak spa. Anak Kak Yati ni kau jumpa bilik wah kan sunset sini. Orang kalau nak honeymoon Jogja boleh lah datang sini. Best tempat ni. Esok Kak Yati nak jalan-jalan sekitar tahun lah. Baby memang kena bilik connecting korang. Kalau tak nak Kak Yati kata tak payah cuti duduk rumah je. Apa family tidur pisah-pisah katanya. Abang ni dah set susu barang dalam lamari. So Kak Yati boleh lah mandi. Usually detox Kak Yati tak ambil malam tau kan. Susah korang nak cerita tempat orang. Cuci muka dulu dengan makeup remover. Lepas tu pakai cleansing oil. Ini memang tilam dah memanggil lah. Last Kak Yati pakai essence lah. Lepas tu kita nak tidur. Nak ke spa dulu. Okey lah korang. So hopefully korang enjoy lah seharian bersama Kak Yati ke Jogja. Nanti kita tengok esok buat apa pula. Hai semua, Day in My Life edisi orang Malaysia pertama kali nyobain gudeg.
Nah, jadi di sini aku sama teman-teman yang lain berkesempatan buat ketemu sama teman-teman dari Unisa. Buat teman-teman yang nggak tahu, Unisa itu adalah salah satu perguruan tinggi yang ada di Malaysia. Nah, di sini kita udah dibagi kelompoknya buat ada yang ke kraton, makan gudeg dan lain sebagainya lah pokoknya. Terus ini juga kita dikasih materi penjelasan tentang vlog, gimana cara bikinnya, apa aja unsur-unsur yang harus diperhatiin. Pokoknya ini seru banget dan berguna banget jelas. Habis itu ini kita masih nge-shoot gitulah situasinya karena kayak lucu nggak sih. Oh ya, anyway, aku dari grup 3. Terus ini juga masih lanjut. Habis itu ini kita persiapan buat menuju lokasi sambil ngobrol-ngobrol, bikin video, intinya kayak gitu. Nah, setelah itu kita jalan gak jauh buat menuju sentra gudegnya. Ini kita udah di dekat sentra gudegnya. Estetik gak sih? Kayak, ya gak sih? Itu sentra gudeg di Jogja. Nah, ini ada tulisan selamat datang di sentra apa itu? Aduh, gak kebaca lagi. Pokoknya itulah, pokoknya ini sentra gudeg aja. Nah, memasuki sini, nah ini langsung banyak banget orang yang jual gudeg. Sini kita jalan karena kayak ya udah jualan aja. Terus itu mengajak mas-masnya buat join. Nah, di sini kita mau nyoba gudeg Yujum. Karena menurut kita juga gudeg Yujum tuh salah satu gudeg paling terkenal. Jadi kita memutuskan buat datang ke gudeg Yujum gitu. Ini situasi tempat di dalamnya. Ada ruangan ini sama nanti ada ruangan satu lagi bentar. Nah, ini ruangan yang satunya. Terus habis itu kita siap-siap buat pesen dulu. Ini lagi pilih menu kira-kira apa ya yang enak gitu-gitu. Nah, ini gambaran gudegnya. Ada krecek, ada gudeg, ada areh, ada makanan. Apa ada ayam gitu-gitu. Terus ini akhirnya makanannya datang. Terus inilah gambar jelasnya gudeg yang enak banget itu. Semua jadi di sini kita lagi kedatangan teman dari Unisa itu dari Malaysia. Dari sini mereka mau pertama kali nyoba gudeg. Gimana reaksinya? Kita lihat ya. Oke, jadi kita mau rasain gudeg dicampurin sama krecek dan dimakan bersama nasi. Pedas-pedas, manis gitu. Jadi kita coba ya. Bismillah. Such a nice combination. And kita dapat rasa ada lemak-lemak kelapa dalam gudeg ini dan juga dicampurkan dengan sama krecek yang sedikit pedas. Jadi bolehlah rating dalam 7/10. Oke, hari ini kita pakai nasi. Ini krecek. Lepas tu ni gudeg. Kita makan sekali Kita campur krecek dengan gudeg ini dengan nasi. Bismillah. Rasa dia hangit sikit. Dia ada terbakar gitu. Ni pedas. Krecek ni pedas. Overall 8/10. Sedap Boleh try di Yogyakarta. Kelantannya sedap Setelah pas makan dan nyoba gudeg, kita lanjut buat jalan-jalan karena emang teman-teman yang lain belum pada selesai. Jadi kita coba kayak mau jalan-jalan aja gitu ke sekitar Malioboro dan titik nol. Terus habis itu kita ke Museum Seno Budaya, cuman nggak masuk sih, cuman duduk-duduk aja. Terus karena capek dan panas, jadi kita duduk-duduk aja. Terus setelah itu nggak lama kita langsung pulang dan nggak sempat ngambil footage karena udah capek. Pokoknya intinya segitu dulu aja untuk kedai malam hari ini. Sekian dari kelompok 3, bye semua. Halo, Assalamualaikum. Now I'm arrived at Yogyakarta. Guys, we baru sampai di airport Yogyakarta. Malaysia guys. So dari airport kita ambil train lebih dekat dengan hotel dekat Royal Amberwood Mall. So train ambil masa 45 minit. Bagasi naik trennya. Wah. Okay, I follow je. Hotel Royal. Royal Hotel ya. Right. Hari itu saya di Jakarta, saya lupa guys apa nama hotelnya hari itu.
oleh sebab saya pergi bersama Angkatan Tentera Laut, dapatlah benefit sikit. Kita ada pengiring. Wah, gitu seronoknya. Thank you Bu, thank you Uncle. So cepatlah sampai, dah penat ni daripada siang sampai ke malam. On the way to our hotel. Let's go. dia bersama dengan Apalah ibu tu cakap. militer Thanks for the ride. Rupanya ramai orang Malaysia sambung veterina ke Universiti Gajah Mada, Yogyakarta, Indonesia. Apa yang best sangat ke universiti sana? Ijaz naik flight tak sampai 3 jam ke Yogyakarta. Ingatkan Jogja ni biasa-biasa je, rupanya best sangat. Bukan setakat kota ilmu tapi best juga jalan-jalan. Nak cari makanan pun tak susah, ada macam-macam pilihan dan semuanya murah-murah. Patutlah student Malaysia kat sini senang hati belajar. Sempatlah Ijaz makan-makan dengan student Malaysia kat sana malam tu. Kalau parents datang nak melawat pun sekaligus biar datang mencuti sekali kat sini. Berhampiran dengan universiti pun ada mall yang besar untuk cari keperluan. Jogja ni memang tempat kegemaran hiker sebab sini banyak gunung. Patutlah banyak kedai hiking tak jauh pun dari universiti. Kat sana Ijaz pergi fakulti veterina. Bila masuk diorang punya lab ada macam-macam haiwan yang real untuk dipelajari dan setiap semester memang dibekalkan haiwan-haiwan yang baru untuk diuji kaji. Tak adalah sudah refer buku teks je kan, boring tu. Lagipun selain haiwan yang dah tak bernyawa, ada juga haiwan yang masih hidup untuk belajar pembiakan dan sebagainya. Selain tu, equipment dan lab pun lengkap dan canggih. Yelah, UGM ni kan antara universiti yang top dekat Indonesia. Environment dan building fakulti pun setanding dengan universiti dekat Malaysia. Student Malaysia yang nak sambung vet dekat UGM tak perlu pening. Medic Prolink Agency boleh tolong settlekan semua. Yelah, kat Malaysia ni kan intake untuk sambung vet limited. Kadang-kadang result cemerlang pun belum tentu dapat sambung vet kat Malaysia. Jadi boleh consider UGM sebagai pilihan universiti. Lagipun graduate dari UGM mendapat pengiktirafan untuk jadi doktor haiwan dekat Malaysia. Kadang-kadang ramai orang tak tahu. Ingatkan sama belajar dekat Universiti Gajah Mada ni tak best. Susah nak cari makan lah, mundur lah. Padahal waktu je pergi sana, jalan daripada pagi sampai ke malam pun tak puas. Student Malaysia kat sana pun cakap best tau. Siapa nak sambung vet dekat sini bolehlah contact Medic Prolink. Demikianlah video guys, orang Malaysia yang berkunjung ke Indonesia guys. Kita seringkali disajikan dengan perkara yang sangat luar biasa berlaku di Indonesia guys. Orang Malaysia memang sangat teruja guys melihat culture yang ada di Indonesia. Selain daripada situasi ataupun hotelnya yang begitu first class, bersih, tadi urusnya yang luar biasa, di samping layanannya yang pada saya sangat A+ guys, itu antara yang terlihat dalam video ini. Orang Malaysia sebenarnya walaupun di Malaysia mereka makan yang sama, food yang sama. Kalau nasi gudeg kalau di Malaysia dia lebih kurang dengan nasi lemak. Namun di Indonesia dia punya variasi pelbagai guys. Kalau nasi lemak di Malaysia yang boleh diprogramnya, boleh ditukar-tukarnya antara telur, ikan, ayam. Tapi kalau gudeg ni dia pelbagai variasi guys. Itu antara walaupun hampir sama tapi dia tidak sama guys. Namun begitu, pada saya antara kelebihan lain yang ada dengan Indonesia selain daripada kulinernya, dari segi wisatanya yang memang tidak boleh dipakai guys. Banyak tempat yang terlihat begitu sangat menarik. Di samping kalau kita pergi ke satu tempat, kita mendapat layanan yang sangat luar biasa guys, sangat spesial layanannya. Lain itu, orang Malaysia juga sangat merasa dihormati, sangat merasa diucapkan welcoming oleh warga Indonesia, walaupun mereka tidak mengenali, tapi mereka merasakan bahwa orang Indonesia itu begitu mesra guys, mesra dengan orang yang bukan lokal Indonesia. Apapun bagi Anda yang belum pernah datang ke Indonesia, mungkin Anda berpikir sebaliknya, tapi apabila Anda mendengar suatu perkara sebaliknya, Anda jangan 100% meyakininya, jangan 100% mempercayainya. Datanglah ke Indonesia, Anda pasti akan berubah 360 derajat guys. Begitulah yang berlaku kepada saya waktu dulu sebelum saya datang ke Indonesia pada tahun 2022 guys. Sebelum ini saya beranggapan bahwa sebaliknya, tapi setelah sampai ke Indonesia, persepsi saya berubah 360 derajat apabila melihat culture, apabila melihat situasi yang sebenar di Indonesia, dan apabila saya berdepan dengan warga Indonesia guys. Memang pengalaman yang sangat luar biasa guys, dan pada saya tidak boleh dilupakan sampai bila-bila. Menurut Anda bagaimana? Apakah Anda ingin berwisata ke Indonesia? Silakan. Anda akan merasakan sesuatu yang luar biasa apabila Anda berada di Indonesia. Sedikit sebanyak pandangan daripada Rajul Studio. Sekiranya Anda mempunyai pandangan terkait dengan cuplikan video ini, Anda beri komen di bawah. Sekian, jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Kami channel YouTube dengan konten yang seru mereaksi apapun tentang Indonesia, kami dari Malaysia. Ayo like and subscribe Razli Studio.